LCD kok kecil banget ini. Aduh. Gimana ceritanya nih? Kocak. Kocak. Aduh bos, kenapa ini jadi kecil layarnya? Aslinya kan seperti ini. Lah, kok jadi kecil? Gimana ini nih? Kocak, kocak, kocak. Ah, aneh. Mana bos nih? Kalau sekiranya jelek bos, jangan dijual aja bos. Kocak nih kalau jualan gini. Lucu, nggak lucu, tapi nggak lucu ini. Kesel gue. Kayak sini datangnya gimana nanti konsumen komplainnya, aduh. Baterai, mana baterai? Lah, baterainya mana? Gak ada nyala. Bentar ada nyala enggak? Pertama aja liatnya udah beda. Tuh ini getar ada. Nah ada. Tapi lucu ya. Lucu. Jadi untuk konsumen jangan selalu memvonis tempat servis ya. Teknisi kami itu sebenarnya sebagai teknisi itu adalah korban kebiadaban yang bikin LCD ini. Lihat, saya pesan LCD Vivo Y53 ternyata datangnya seperti ini. Emang sih Y53 tapi kok ukurannya small gitu. Ini yang versi small. Perasaan saya enggak gitu, enggak minta yang versi small. Asli enggak mau saya versi small. Ngapain? Mendingan mahal dikit tapi yang benar gitu. Touchscreen-nya belum saya coba, saya tanyain dulu. Oke, saya tutup dulu videonya. Terima kasih.